Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah ong muak leuleu ngei le maw. Tuni in ah hih i video tawh i gen suk dingin ah US le Iran te i kihona a maban uh pen senpi lo, kiho thei lo hi. Bangteng kiho thei a, bangteng kiho thei lo cih i gen ding hang a, a zom ah US te in ah Pakistan te tungah lungdam kohna ahi zongin ah Pakistan te in ah a thugennate uh gen ding hang a, tua ciangin ah Iran te in zong bang thu hong genkhia hiam, tuate zong gen ding hang a, a lina ah Pu Trump in ah kammal hong paukhia in ah, tua in ah a thupi mahmah kammal le a lauhuai mahmah kammal tua gente gen sawn ding hi hang. Tua ciangin ah ngana ah Pu Trump in ah hih kihona vai, tua a kihona vai uh a gen kikna maw, tua vai ngaisuk ding hang a, gensuk ding hang a ei pau in. Tua ciangin ah a gukna ah Israel le Turkey te zong pen buai mawk uh ahi ve. In ah hihte gel gam nih vai zong pen hong kikap mai kha tam maw, hong bangci tam maw ci-in ah mi tampi takte i patauh mahmah khat zong hi lai e maw. Leitung cih pen buaina bekbek, buaina bekbek hi mai e. Awle, bangbang ahi zongin ah i thu ah i lutsuk ma in ah a ni a khate gensuk masa ni maw. Tuni pen ni 13 kha 4 kha 2026 hi ei maw. In ah i thu ah i lutsuk ma deuh in ah subscribe a na mek nai lo i om khak zenzen le subscribe meksak aw le maw. Tua ciangin ah share khawng zong kingah mahmah hi. Tua ciangin ah subscribe mek khinsate tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. Hong panpih mahmah hi uh teh cih zong a thakin ah gen nuam ing ei. Awle, i thu khatna lutsuk pah ni in ah US le Iran te gam buaina i theih ciat ahi hi. Amau zong pen sum le pai tampi bei teh ka thu hong man theih nak leh, i thu a kiman lel ding nak leh kiho lel ni cih pen amau i lungkimna ahi ve maw. Ahi zongin ah amau tua a gam khat i muan mahmah tuak pen sawl in ah US lampang panin ah JD Vance te ahi zongin ah amah pen US a tu laitakin ah Vice President a sep laitak hi maw. Tua i makaihna nuai-ah kihona Pakistan te vaihawmsakna tawh a nei uh ahi hi. Lametna lianpi pen nei tuak uh a, a yang a thu pen kituak vet lo cih pen i thei hi. Hi in ah themcik khat gen khin i hih manin ah tua thu saupi in ah lutsuk kei ni in ah, hih kihona a man khit takteh JD Vance in ah bang gen mawk hiam cih leh Vice President US te in ah hih kihona tawh kisai pen kilawhcing lo hi. Hih kimuhkhopna, hih kihokhopna pen kilawhcing lo hi ci-in ah gen ahi ve maw. In ah a tom ah i gen hi in ah, a yang aman a genna pen pawlkhat pen kilawhcing a, pawlkhat kilawhcing lo, a bupi in gen leng a kilawhcing lo hi zaw hi ci-in ah gen maw. In ah amah in ah a gen dan in ah bangci gen hiam cih leh, ena ah in ena pia pak ni maw. In ah tua bangci gen hiam cih leh, lungdamna thu gen masa in ah tua pen kua tungah hiam cih leh Pakistan te tungah ka lungdam hi, ka lungdam mahmah hi. Hih bangin a kiho theihna dingin ah hun hong gelsak ahih manin lungdam ing. Tua banah nai 22 sung vilvel thu kikum in ah, hoihtakin ah thu kingaihsun in ah, amau Pakistan lamte i hong gen pen kilungkimpih thei hi mah leh, Pakistan lamte i thugen pen kilungkimpih thei hi mah leh, ko i thugente pen Pakistan lamten pen nek haksa sa mawk in ah, tua vai pen sauveipi ka buai uh hi ci hi. In ah a tung lama ka kikup teng uh pen a haksa om lo in ah, thukim toh diamdiam hi ziau a, ahi zongin a tawpna pen amau, ko US te i deihdan, leitung hoih nadinga a kingaihsun pen san haksa, nek haksa, valh haksa sa mawk uh ahih manin ah, tua pen kilemna kingah zo lo hi ci-in ah gen mawk ahi ve maw. Tua ahih ciangah US in bel ko ka deih uh ahih leh Iran te in ah nuclear bawl lo ding, nuclear tawh kisai limlim set zung zong, bangci dia hih bom tang nam limlim pen, tua dan pen bawl ngiat lo ding cih pen ka deih uh hi. Tua pen kum khat bek hi lo, kum nih bek khawl ding hi lo, a kum bang tan ei hiam khawl ding. Ko i lemsakna om kik masiah ci diam aw, i leitung gam paizia a hoih masiah khawl ding. A tawntung zong hi thei, tawntung lo zong hi thei. cih hi in ah ko deih. Ahi hang amau pen tua pen hong sang zo lo in ah, hong san zawh het lo uh pen thu thum om hi ci in ah gen hi. In ah a dang tampi khempeuh pen thuza a kikup vua le zong a dang khempeuh hong mian. Ahi hang a tua teng thum hong mian zo lo ahih ciang a, a kihona khempeuh a mawkna suak cih ding hi phial ve maw. Tua hi in ah, tua tawh kisai in ah amah pen thu kikupna a man takteh tai kha pah in ah media te kiang a gen pah ziau hi. In ah Pu Donald Trump i thugen hi nai lo hi maw. Tua ciang in ah nihna lut suk ni in ah Pakistan te amau a langkhat zong kawi, a langkhat zong ka vei, a langkhat ka tak, ka vei le ka tak hi uh teh, ka khut le ka khe bang hi uh teh, a kikhen thei hi kei hang ci in ah, hoih ta na leptuah, na leptuah in ah, tua ama i leptuahna tawh kiho thei uh hi a. Ahi zong in ah, amah in ah thugen nang neih takteh bang gen hiam cih leh, thupi sa mahmah ing, tu tunga ka kimuhkhopna uh pen Pakistan i makaihna nuai-ah hih bangin ah hong kikup thei uh bek tham lo in ah US in zong pen lungduai tak le sinsau takin ah thu kuppih a, tua bangmah in ah Iran ten zong pen tua bangmah in ah thu hoih takin ah, mawk nial phangphang het lo hoih takin kuppih ahih manin ah, ka lungdam mahmah hi. Hih kikupna pen amau i deihdan lianlian zaza a hong mian loh zenzen hangin ah, mailam ah pen hih kikapna pen them bang phatuam hamtang ding a, kikap khawlpakna tawh kisai pen maban pen hong zoptoh suak zel ding uh zong ka lamen mahmah hi ci-in ah gen hi. Tua kawmkal ah Iran te lamah Pu Donald Trump in ah bang ci hiam cih leh, Pu Donald Trump i cih gen masa kei nin, Putin i thugen ngai pak ni maw. Putin in ah bang ci hiam cih leh, Iran te kiangah US tawh na kilem theih nading uh lampi pen kei mahmah in ah kong vaihawmsak zo ding hi. Hong vaihawmpih zo ding hi veng aw, hong muang ve vua. Ken sem thei ding hi veng. No na kizawh nak vua le US pen ken na na ho leng lemlel ding hi, ci-in ah aman zong na na min in ah, tua takteh buaina khat peuhpeuh na tuak vua le zong pen tua thukhun tawh kituak lo a hong gamta a kuakuam le kei mahmah in zong ka dal zo lel ding hi. Kei mahmah pen nang lamah ka pang ding hi cih dan in ah lo ngek tawh bawng i zol dan pian ci mai dih hiam aw. Ci tawh bawng a kizol dan pian ah tua dan a na na zolzol ai ve maw aman zong. In ah no langah ka pang ngei kei ding a, no tawh ka pang khawm ding hi. Tua ahih manin ka thu mang un, kikapna pen khawl ding hi, khawl kul hi cihte ahi zongin ah na na gen in ah. Tua hi takteh Pakistan in zong US le Iran kikapna pen khawl dingin ah palaina sem, mata sep laitak hi. Tua ciangin ah Russia in zong, Putin in zong pen ken zong kilemna kong bawlsak zo ding hi, ci-in ah palai a sem nuam mi nih, gam nih om suak ve maw. In ah a lungdam huai hi. Kikap uh hen la, ut bang kikap hen, en hithiat ni a ci i tam luat khak ding dah huai in ah, tua dan in ah kilemna bawl nuam pen hong om thei uh pen a lungdam huai hi photphot ei ci ni maw. Tua ciangin ah thumna lut suk ni in ah, Iran ten thu hong gen leuleu in ah, tua a thugenna vuah bang ci hiam cih leh, US te thudeih dan pen bang ci dia, loliang hi ci mai ni maw, ei pau in ah loliang, val lua hi a ci nuam hi lo dia maw. Tua hi tak ciang a hih a thudeih dan uh pen val lua mahmah hi. Bang hang hiam cih leh nuclear bawl vet lo ding cih bang, gam dang khempeuh nuclear bawl ding a ko a nei lo pen hih ding zong lem tuan lo hi. Tua hi ciang a US te i deih, thudeih le thutonpih pen ko a dingin ah val lua hi, ci-in a gen in ah, tua banah US in ah hih dan a kihona ka kineihna vuah, ka kihona a omna sungah thu hoih, thupha tampi tak kikum hi mah ta se leng, a ong mian lohna ci diam aw, a picin lohna pen a hang pen US in ah ko ong muang lo hi. Tua hang hi pen in ah mu ing ci ve. Tua hi ciang a hih tawh kisai pen zong hi mai kha ding. US in ah Iran te tawh thu kikup pen khut tung lum leh bang kik lel vak cia muang lo hi ding a, ummawh pen uh maw amau zong. Tua hi tak ciang a amau zong pen bang ci hiam cih leh, ko zong in ah amau i muan ding in ah om lo kha zong hi vak ung in ah, ahi zongin amau i muan ding in ah om ding hi ung. Thu kikup a mattan ten ngiat a thukimna letmat thuh ngiatte pen ka zuih ding uh hi, ci ai ve maw. Tua hi in ah US in ah ko Iran te ong muang lo a, thu kikup khempeuh muang lo a, lungkimna a ngah zo lo hi kha ding hi. Tua hi ciangah ko zong pen amau i muan theih dingah ka om ding uh pen ka hanciam uh kul hi, ci-in ah kammal hoih hong zang ahi ve maw amau pen. Kammal hoih hong zang in ah, ahi hangah a kawmah pen khauh mahmah ahi ve. Amau zong amau cih loh pen ci lo teta in US te nangawn zong pen kihta lo dan khat a om se ve. Tua hi ciangah ko zong pen amau i muan dingin ah ka om uh kul hi, ka thugen uh le ka gamtat uh pen a kizuih kul hi cih dan pian lai a, gen nilnial in ah, gen niangnuang in ah ci diam aw. Ahi hangah lah a thutawi uh pen a khauh mahmah na hi ahi ve maw. In ah US te pen tua tawh lungkim pah ding dan a amau na tuat ahi ve. Ahi hangah hih tengah a lina lutsuk ni in ah Pu Trump i thugen pen dawi lo ahi ve, ci diam aw. I khauh mahmah ahi ve. Pu Trump in ah bang ci hiam cih leh Iran te tua dan a a nel niknek theihna uh pen amau Israel te zongin ah, tua ciangin ah US te zongin a gak nopte uh gak in ah diesel datsite leisak nawn lo in ah tembaw zong paisak vet lo. Pai teitei om le kap ding hi ta i cia maw. Tua tembaw siat sang ci-in ah amau pai lo. In ah ahi hangah pawlkhat India cihte pawl, tua ciangin ah Sen cihte pawl khawng paisak ziahziah dan ahi ve. Paisak ziahziah in ah a gamdang teng pen amau i gal deuh teng pen khaktan. Tua hi ciangah Iran te in ah a sum lut uh pen a ngeizah phial mah ngah lel uh. A ngeizah mah phial ngah in ah tua dan a kibang ci dia amau nuamsa lel. Tua pen damdam a hi ding, tua kal a US te diesel datsi a man khangmang ding in ah a mipite uh heh ding cih dan lai a mate a gak uh ahi ve. Pu Trump in tua pen na na tel lua ci diam aw. Na na thei lua ahih manin ah bang paukhia hiam cih leh tembaw i lampite ah Iran te in ah bom a siah pen ka sut ziahziah ta uh hi. Tua ahih manin ah hih sut pen a baih hi lo hi. Bom koi teng a siah a, a bomte koi mun ah om. Tua a bom pawlkhatte bang pen tai thei hi ci lai ve. A bomte pawlkhat pen na kihem thei in ah remote control tawh taisak thei uh hi ci. Tua sut pen baih lo hi. Tua ahih mah bangin ah gam tuamtuamte in zong tua pen hong sutpih lo na hih man un ah bangbang ahi zongin ah hih lampi pen tot theih ding pen haksa hi. Tua ahih manin Iran te phalte bek pai zel, Iran te phal loh teng pen tuipi tungah tembaw pen cim liang a lang dada thapai. Tua ahih man bangin ah US in ah hih ka maban uh pen kizom ding a, galdo hi lo bom sut ahih manin ah ka tembawte uh a khoih kha na hih vua leh galvai tawh thuk pah ding hi ung ci ve maw. Galvai tawh thuk pah ding, khauh taka kong pai ding uh hi ci-in ah gen hi. Tua ciangin ah bang gen lai hiam cih leh Iran te in ah tua tembaw a pai teitei bom teng sut mah le zong amau mual tung pan a launcher pi tawh ahi zongin ah, missile tawh ahi zongin ah, rocket tawh ahi zongin ah hong kap thei veve uh ahih ciang a, tua ahih manin ah tua a kap veve theihna teng uh pen thei ahih ciang a Pu Trump in bang ci, tua kipanin ah tembaw khempeuh hih lampi ah pai thei ahih leh i vek a i pai theih leh thu khat, tua ahih kei limlim le pen gam pawlkhatte a tembaw pai ziahziah, gam pawlkhat pen ding ngeungau, khawl ngeungau cih bang pen deih nawn lo hing, ken lampi khak ta ding hing ci ahi ve. In ah aman lam khak sawm leuleu, lam khak kilaih suak ve maw. Ei Kawlgam bang phawksak liang ei. Ei Kawlgam zong i buai tung lai a, kuate hiam khat in lam khak in, tua khit ciang a gate khong amau bawl hi in ah, hong sawtsawt in ah gate zong kibawl tek, tuate lam khong kikhak thei, curfew khong mate kibawl tek pian ahi ve maw. In ah, bang ci a, nai tua zah ciang tan cih khong zong om thei. Tua dan mah hi a, hih tuipi tung lam khak zong pen hong kibang nawn lo mawk ahi ve. In ah Iran ten pen hon deuh nei in ah khak deuh nei. Tua pen Pu Trump in ah lemsa lo ahih ciang a tua kipan in ah i pai leh i vek a pai ding, i pai kei leh a pai deuh bik cih bang om lo ding. Tua ciangin ah zinan le meituite, datsite, diesel-te pen a leilei, a leilei om in ah, tua ciang a Iran-te sum lutna pen hoih lua hi. Tua ahih manin ah i lei leh i vek a lei khawm thei ding, i lei theih kei leh la lei lo gai ding. Tua ahih manin ah kei mahmah in lampi ka khak ding hi ci ngiat. Tua hi lian in tua takte bel Sente khawng bel a bil khawng san pah latlat de ve, India khawng zong maw. Hong baih lo kha ding. Tua lampi hong khak cip taktak le pen mipi kigen thei mahmah ding. Tua ciangciang a zong tampi tak kigen thei. Gas lai ahi zongin ah, tampi tak Indian zong haksatna tuak lawh mate. I theih ciat hi, tuate bel tua zah cin in ah Pu Trump in ah hih a deihna taktak in ah mipi leitung bup gawt ding a cihna hi lo in ah, bang a deihna hiam i cih leh, kigak tuam om lo ding cih a deihna hi maw. Kigak tuam cih bang om lo ding cih a deihna hi in ah, tua ciangah hih pen aman hong tonpih taktak le pen mi tampi tak buai kha ding ahi ve maw. Tua ciangin ah ngana paisuk pak ni in ah i video sau kha leh, Pu Trump in ah kihona vai a genna bangci gen hiam cih leh, Iran te in ah hong mai et kik lel ding hi. JD Vance pen kumpipa kiang a va tun khit takteh hoih taka a holim kidut ciangah thu hong gen hi in ah, sawt lo in ah Iran te mah hong buai masa ding a, amaute pen hong pai ding in ah, khial ung ei, tua dan kiho kik ni hong ci lel ding hi. Ko i gelna bangmah in ah hong pai teitei uh kul ding hi ci in ah gen in ah, Iran ten dawng pai ve. Iran ten bangci dawn hiam cih leh, Pu Trump in ah a ut ut kam a pau le a kam kaka hi mai in ah, a thugen khempeuh zong thei gai kei vak, tua bang mawkmawk in ah a mawk ciakciak hi, hong ci ziau ahi ve maw. Dena a dawn kikna, dena a dawnna le tua pau kik pen kilamna mahmah ta maw, hong kihtak mel lo ziau ahi ve. Tua ciangin ah Pu Trump in ah bangci hiam cih leh, tuipi tungah tembaw a paite i vek a i pai theih kei ka khak ding uh hi. Tua hi kei leh galvai tua hi zong bom teng ka sut ding uh hi, ci in ah aman hong gen ahi ve maw. Tua hong gen pen Iran ten hong dawng leuleu in ah bangci hiam cih leh, galvai a tuipi tungah hong pai vai khat peuhpeuh tawh gal le sa a thauvui thautang tawh hong kuan na om vua leh, hong kikap pah lianlian ding hi. Tuipi sungah tumsuk ding hi uh teh, ci pah leuleu ahi ve. In ah hihte gel zong pen hong kingap san kik peuhmah in ah, ni 14 zong ngak zo kei un cin, tun ni 10 khawng bel cian lai hi in, ni 10, ni 9, ni 8 khawng hi tang kikap suak kik pah lel leh kilawm sai mah dan khat uh. Nang bangci muh na hiam? Kilem suak zo kente cia comment ah tampi takin hong gen zaw maw, nunga i kidot zong. Kei zong pen tua pen ka upmawhna hi photphot maw. Hih channel in ah i upmawhna hi phot ei. Tua ciangin ah Israel le Turkey te vai themcik khat kihawm sawn dih ni a guai maw. Israel le Turkey te vai pen, hihte zong pen a ngapngap talacil nuh cih dan lai pian in ah hong om mawk uh ahi ve, poi peuhmah in ah maw. In ah Turkey ten ah Israel kumpipa pen migilo buzi hi ci mawk e, dihdih lai zang. Turkey ten ah Israel kumpipa pen migilo buzi pa hi in ah, talkolh lenglang in a pil mahmah ding i sak le hai cih taka hai in, ama thupiakna tawh mi tampi tak si in ah, mi tampi tak liam in, inn le lo tampi tak kisia in, migilo buzi khat hi ci mawk e. Tua le Israel kumpite, kumpipa zong heh mahmah i ciangah bangci leuleu hiam cih leh, Turkey kumpipa a hai paupau hi hong ci ta mawk. A hai paupau hi in ah, a pausa zong a thei lo hi. A mumang gen le zong tel zaw lai vak in ah, hih bang mihai kumpi sem lawmlawm ci ve. Hihte gel pen hong kinai peuhmah uh in ah, a khiang a tukhawm hi lo, kitum pah phial mai leh kilawm ka sak mahmah hi in ah. Tua le Turkey in ah, Turkey kumpipa in ah, Israel gam pen ka ut ut hun un ah lut thei ung, gal zong puang thei ung, Israel gam pen kapzan thei ung, a ci nuam hi pian pai ve. Hong heh lua tai cia maw. Tua hi ciangah Israel gam zong lut thei ung, gamdang ka lut theih mah bang ua Israel zong lut thei ung, kihta kei ung, lau nei kei ung, cih dan pian ang pau ta e. A buaina hong sangto deuhdeuh e. Tua le Israel zong pen hong lau ngei, hong lel uh ngei a ci nam hi lo limlim i theihsa dan ahih ciangah maw, Israel in zong bangci hiam cih leh, no nap tawh a kibang a zawnek nak lel tak khong kuan hong lau dih sa nei vua, ci ek mawk ahi ve. Tua hi in hih tegel kumpi tegel pen hi mahmah lo, tal khaw sa vemvam lo dia maw, bil khaw san veva dia ve. Tua hi in ah Israel ah no nap banga a zaw, bal banga a zaw, bal dol banga a zaw dik lo dalte kua i kihtak a om ding kisa nei vua, kuan hong lau ding kisa nei vua, hai ciakciak bengbang bingbung, na nak hong mu lo na hiam, ci in ah hong pau mawk ahi ve. In ah tua thu a zak taktak uh ciangah bel Turkey zong heh cih taka heh hi dih ven. Bom tangpi tawh kap phei pah ding ahi hiam i cih leh tua dan a na hi pah lo in ah bangci, Israel kumpipa pen hai cih taka hai ahih manin ah a hai thaman a sang hi in ah, tu in ah, court maw, tia zum ci ni in ah, tua zum tuamtuamte in ah ama thu a na lihla laitak uh, a na kan laitak uh hi in thu zong a kikhenkhen khin ta hi in ah, tu in ah Israel kumpipa a Prime Minister pau pen thung a kiat dih bekbek a kigawm toh ciang kum 4600 sung thung kia dih hi ci. Hih pen kei kong phuahtawm ziauziau hi lo e maw, a kigen takpi ahi. In ah Turkey kumpi in ah Israel kumpipa pen mawh lua khial lua mahmah ahih manin leitung bup thukhen zumten thukhen in ah mat dinga warrant a piaksa uh, thu a kipiasa hi in, khualzaw a zin ngam lo a bubu khat hi in, meidawi cih taka meidawi le gitloh mahmah a thuah khat hi in ah, tua hi takteh amah pen a zinkhiat a kimat zenzen le kum 4600, kum 460 hi lo, kum 46 zong hi lo, kum 4600 thung kia ding ci. Tamte hi ven maw, niai nuai khang bangzah hiam thung kia ding ahi ve maw. Tua hi in ah, tua dan ah a heh luat nang pau khia mawk e. Tua le Israel zong om mawkmawk lo leuleu ahih ciangin ah, amah zong bang pau khia hiam cih leh, nang a hai ciakciak pa aw, na mipite mahmah zong a zak uh ta mahmah dih hi, bang hang hai paupau na hiam? Na mipite mahmah in zong nang zong deih mahmah lohpi uh. Na gam sung zong buaipih zo loin, khangtosak zo loin, genthei tampi tak omsak hi napi cin, bang hanga na buai loh nadih pipi ah buai belbal na hia le, bekbak vete, na tal khong kiu dih ka hiam ci nuam phial ahi ve. Tua dana, bangci Israel zong heh lua, a heh luat hanga la amau mun khat a om khawma kitum pah dih cih dan hi lo, kam bekbek tawh hi phot maw. Tua hi cianga a nih vua pen heh cih taka heh inah bekbak vete a kici tuak hi in, kilem vet lo uh. Tua hi cianga hih gam nih vai pen zing a thai a den mahmah ciang zong kikap kente kici thei lo maw. Hih Turkey le Turkey ci zong om inah, Turkey ci zong om inah, hihte gel Israel tawh, Israel le Turkey te ta hi mahmah kei tu laitak pen a sin uh a so mahmah laitak hi maw. A sin uh so cih taka so inah, tui bang hileh a so vatvat a, a phulh vatvat laitak hi inah, a kithedek zawh kei zenzen vua le bel a piang di thu bel khauh pai de ve. Bangbang ahi zong inah Israel pen Pasian ompih in cin, ahi zong inah gal a hauh luat mahmah vua le bel gim mahmah veve kha ding uh ahih manin maw taw, hehpih mahmah hang ei maw. Hih pan zong amau pen, Hamas te zongin, Houthi te zongin, Houthi te zongin, Hezbollah te zongin, Lebanon kim a thau tawi honpi khat tawh kilem lo, Iran te tawh kilem lo, Iraq te khong tawh zong kilem pha lo, Syria te khong tawh zong kilem tuan lo, tua zahpi a kido gawp lo hang maw, a kilem lua hi lo. Tua ahih maninah a vei a tak, a khang a sak, a tung tawh a kilem bek hi in, a tung pen vantung Pasian tawh kilem ding ci pak ni. Tua lo leitung vai limlim a kilempih a nei ngiat lo phial hi mawk ahih maninah Israel te adin zong thu ngetsak tak mahmah kha ding hi, cih khat tuang gen nuam ing ei. KT channel tua tan nong etsak mahin lungdam ei.